Menang nih ulah main. Ini laga keempat. Aduh, ampun dulu, ampun, ampun, ampun. Dua rute yang ketiga, Surabaya. Harus tahan dulu. Ronde terakhir. Ronde keempat. Ronde keempat, 14.75. Ayo pukul, ayo maju, angkat tangan, ayo maju, itu menang. Bah, lompat belomok gitu kan. Ya, tinggal satu lagi. Tinggal satu partai lagi. Yaitu Angin Ribut yang akan berhadapan dengan Ajeng Mendut.